Teke like, teke share, teke kod subscribe, dan teke loceng. Langsung jadi dia cu kapok dekak, dekak. Lamo cak tak palo dia. Tak ado raso diri bulu palo kembong. Oh, nak ambik bulu di mano lagi palo nak diri. Saat ni royak buleh, tak ado diri bulu palo. Rambuk tak ado sorang, buk nak ambik bulu di mano diri. Ore ku lupo. Hari ni baiklah jugo lalu hari ni mengasuh. Kalau apabilo yo pakak setuju di hati nak hantar anok ambo lah mengaji, Sultan Abdullah nak suruh lah royak ambo ramai-ramai gi turuk dio naik di atah lame. Nak suruh royak ramai gi turuk ni Sultan Abdullah naik di atah lame bala samo dari tuanku. Benar sekali ambo nak pakso biar dio gi mengaji. Walau kato dio tok de mengaji jale ni dunio, buleh dio mengaji jale ni akhirat. Kalau lah tu tiado ngapo lah tu. Patik sore akak tange limo maklum musuh dari nak menuruk daripado anok dari tuanku tak pade ni patik ore tuo. Ha, biakoh-biakoh ado ngaling gerinyuk geritik mitok yo jugo lalu seni pondok buoh telago sutik bekal amal ibadah. Jale ni akhirat lah jugo lalu ini untuk sopatuk bagi patik. Abe sama. Hari ni kiro Abe Mak gi turuk anok ambo ni Sultan Abdullah. Biar dio naik mari di atah bala samo ambo, ambo nak pakso biar dio gi mengaji, Be Mak. Ha, nak suruh gi turuk ni Sultan Abdullah dari tuanku nak pakso biar dio gi mengaji. Nak suruh dio jugo lalu gi turuk anok ambo, ambo nak pakso biar dio gi mengaji. Gitu, Be Mak. Ha. Anok ke jugo lalu hari ni gi turuk dio kelik, Be Mak. Kalu dio tokse kelik pun Be Mak tolong bujuk, Be Mak tolong gayo dio. Ha, tak ado apo lah. Asal ke dio sak ni terkelik. Asal ke dio kelik. Royak dio kato ambo sak ni tak ado kijo besar, jak tujuan jupo denge dio. Padahal aku make ini tidur dulu, mandi basoh. Ha, segalo-galo Be Mak cakap. ไม่มีปัญหา ไม่มีเวลา jambil. Yo, kejek cie dio pun. ไม่มีปัญหา ไม่มีเวลา jambil. Apo namo tak tahu. อะไรไม่รู้ ไม่จริงไม่ตาย ไม่บ้า เย็ดแม่ว่ากันได้จริง Apo? Kejek cie dio tu. Lalu tadi dio kejek cie belako. Cie palo pok ไม่จริงไม่ตาย ไม่บ้า เย็ดแม่ว่ากันได้จริง Makno apo? Makno mak tai. Akhirnyo habih Siti Rama, sokmo duduk ke dio. Rama yo. Kan jugo lalu hari ni Abe Hik seleka, jugo gi turuk anok ambo ni, Sultan Abdullah, ambo ni gak besar, Abe Hik Perak anok tok anak. Habih tu tu. Ore kito tiak-tiak daripado nok bining kito keno habih laya kuning dulu. Ni dok ore kampung ni ngaji tak ado habih laya kuning doh, budak welung lah ni. Hei, gaduh lah keno bining, bangunlah Perak anok tak anak, dok besar turuk belake. Sungguh Abe Hik. Oh, sebab baru buleh nogok bukit dah. Wih, buat nak cik. Hari ni Abe Hik kalu tok ngaji rusok, rusok dio tak ngaji dah. Pado dunio lah ni dunio ilmiah, dari segi sahdi teknologi โลกโซเชียล. Oh, Abe Hik ni pandai. Dio satu tu. Mutu klik pun pakai dio. Yang malah mutu klik. Kerti dia mutu klik, orang kepala ke klik. Gek nyemai awak dia. Tak ado gaduh nge mutu klik, ku ingat kongkok mu. Yang malah kongkok. Hari ni kiro Abe Hik gi turuk ni Sultan Abdullah. Gi turuk ni Sultan Abdullah. Biar dio sak ni mengaji, suk tok de mengaji jale ni dunio, biar dio mengaji jale ni akhirat. Buleh dio sak ni wak amal ibadat, wi betul denge jale ni sarok. Oh weh, wi betul denge jale ni sarok. Nge kerano hidup kito keno mati, hidup kito wajib keno mati. Sekali sore kito lari tak lepah, sekali sore kito lari tak lepah. Be Hik pun dok ngaji doh lah ni. Be Hik pun dok ngaji doh. Reti pi doh, bagi tak molek, Be Hik gaduh segalo-galo bendo tak pakak. Be Hik gaduh hok tak pakak, reti pi doh. Minum-minum pun Be Hik dulu karak, reti doh. Oh, duk jale ni betul, duk jale ni betul doh Be Hik lah ni. Tokse keno kelik doh. Malah nak kayu tokse lila. Judi-judi pun reti doh, betul. Oh, gitu. Gaduh belako. Ai ketong ko, putih doh, ya umur tu. Putih belako, putih belako. Ngisak-ngisak, putih doh, umur tu. Semaye ni pun, putih doh, umur tu. Poso-poso pun, dok belako doh, umur tu. Ha, ni betul, betul keno ngaku. Putih habih dok belako, semaye, poso. Pakai betul, tak ado keno timbe. Ketong-ketong pun beradu, beradu belako doh. Tapi kalau ado awak beli. Jadi putih beli je lah. Hinggo sikit dah putih beli sekadar make hak demo bui. Nak wak keno, bendo sepak. Buke kito berhidak cari. Hei, ya. Ni dio wak karit, kalu kito keno duk gi beli, keno duk cari apo tu. Ha, sungguh. Tak itu dah tu. Tak tahu habih ni, ambo tak biaso make. Oi, muhirek ku punoh kau ya. Oh, tapi keno sebut ke lagi dio make. Aku tak make, aku keno sebut. Nanti berkali siang aja. Tak ada main lah. Ai. Lagi ni seleke lah habih gitu anok ambo. Ado apo aku tak lagi cek banyok kebel lagi. Sekali main. Tidak aku nak buat dia lagi. Lagi ni seleke lah jugok beyo. Ha, tak ado apo aku. Gi turut ni, gi turut ni, ambo nok pakso biar dio ngaji. Ado apo? Gayak ni pun napok gama, napok galok. Berkali ado doh jugok lalu setuju hati dio kok mano ni. Ino weh, bergelejoh reh, wush. Tak ni setuju apo. Tekan share. Tekan subscribe. Sio, sio, boleh laju, jalan, tak lain. Lebih pado ni, orang kisah tu buat belakang ni, cik, cik. Suka apa? Dah. Mari. Mari. Ya, gi, mari. Dio gini, mari, gi. Dalam hak sungguh apo, gi, mari. Ha. Kalau gi, mari, mari, gi, apo jenuh dengan ni? Hati kumu buat aku ngangong, hajak gi. Bo mo paling nok kecek, beyoh sungguh gi. Lah, aku dah nok tanyo mu lah, nok gi ni, nok gi kok mak mano ni. Ha, dah. Dia dah paling gelik humbi dah. Wak apo tak ado dengar ni, rajo kito royak ke nok sekoh kain-kain. Telingo beyoh duk tok mano? Duk tok atas kepalo bubuh mu. Beso ke telingo dio pecak sakut dinding. Adok dek aku, telingo aku. Apo tu lah dah telingo ado geno beyoh. Dio gaduh duk royak beyoh tak dengar. Dah aku duk belik duo mu. Kato dio duk belik duo kito, kito duk baluk ngan dio lah kiro. Baluk duo aku bilo? Ambo ni lah sak ni duk baluk ngan beyoh. Bohong lah. Aku tak ado keno lagi bini. Satu duk sak ngan ore lain ni. Makai apo? Apo baluk? Ya. Hei, buke baluk marah tu. Kamu duk baluk marah tu, aku sampai aku tak ado keno lagi. Awak yoh dah. Kalu ngan bare lah tumonyo kacang, tak pade ngan subak. Kecek dio tak gi kok lain, ketong marah baluk. Oh, bilo lah nok sengok mapuh duduk dale tuke. Weh, supo ngan katok masuk duduk mapuh dah tupak leme ni mu. Ni pun duduk sengok ngan tuke ganyo tengok sekali duduk rumah dah tu mapuh. Apo nok wak geno bare hak berahi, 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 bapau. Bereti-bereti tak buleh dah haram. Geno haram. Ha, nanti dio keno cuba. Dengan ketong. Hei, aku pun tak ado duk karak dah saik, tapi aku ingat ke lapih demo ore mudo lah. Aku ni duk turut budok yo. Ha, duk turut tengok kawan budok, tengok kawan budok. Ha, napok kato budok nok lajok tu. Ha, napok kato budok nok lajok tu, aku pelajok ko aku doh sene. Ha, pelajok ino yo, ha, napok demo nok kuak tu ke, kalu ado, ha, kito kato sejak tu, aku teng buleh setengoh. Oh, ha. Oh, sore dio teng setengoh, pado demo ramai lagi, buleh segelah sore yo. Ha. Ha, kito tulung budok. Ha, mau budok make banyok tok leh, kito ore tuo banyok tak apo, tok banyok hari doh nok apo. Pah budok ni tok leh, วัยรุ่น ni punoh อนาคต สงครามดับชีวิต ยาเสพติดดับอนาคต ชีวิตมีคุณค่า อย่าพึ่งพายาเสพติด Mung kiro tengok, pah kito hok tuo ni make lah, mano tak po doh kito teruk doh. Ha? Yo kiro kok tu, duk bimbe ke generasi baru, lapeh ore mudo, ha, pemuda tenaga negara, pemudi harapan bangsa. Ha. Oh, doh sedak mace ni dio mabuk saroh doh lu. Kalu tok make, duk gerokok pegi lih nopi. Wi dio kayo lah lalu, saroh tu wi ayak yo keteng. Oh, berak lah. Aling koh mabuk. Asal ni lekan dio ado belako tu. Zame dulu banyok ado panggil bapo koh mabuk. Buak mabuk molek duk lah mejo tu kan selalu yak bergelawa ngan kaki, ngan tange, dekak ayak yak keteng saroh le mabuk. Aling bek reyoh ni. Apo nok wak keno asal buleh bek ki masyarakat ikut apo-apo pun. Pah la ni pun tok tengok ke ganjo tu, ไฟเขียว doh. Ha, ni mau lepah bebah, lepah bebah doh. Tok saloh, tok saloh. Bahaso dio, oh, dio buku ganjo tok saloh. Dio pun gelok kali kito tane. Apo kito tane dio mau igak. Tok tengok ketang ke dulu gitu. Boh, kato itu. Ha, naik jadi apo? Jadi ยาสมุนไพร. Ha. ภูมิปัญญาชาวบ้าน boh ore kapung pakai tane tu dio sebeh habih. Aku kepo dio. Dio tebek nok une kalu ore hidup wah samo ore hidup beyoh. Tok leh gi, dio teralih dak reti. Demo ni jadi nayok, ha mugo ni saloh, mugo tu tak po. Bo demo ni beralih mari jadi nayok, ha mugo tu tak po, saloh, mugo ni tak po. Dio suka itu. Ha, dio duk tuju nayok, duk tuju nayok. Dio tok suko hukum ugamo. Hukum ugamo ni di antaro bendo napok tengok denge bendo tok gali tengok. Sebab tu dio berkekale. Molok ni demo duk gi lare, saro mano pun tok jadi ore duk wak situ. Sebab hok ore hidup denge ore hok tok napok tengok. Ha. Dio kalu hukum hok ore hidup buak samo ore hidup kalu duk kare dale sepa, tok banyok hari bayo, oh, teralih, cayo lah. Weh, aku napok hok muko kecek. Sedak denga ni male ni. Kalu zame lambak mati buleh jadi ore tuo. Ha? Beyoh boh. Ambek mola ni bereti belako doh beyoh. Oh, bereti doh. Bereti belako doh, mak tok boh doh. Jale ni tok molek. Ha, pah beyoh baru ni bunyi khabar tadi gelok bubut lagi kok Kedah make nasik tengoh hari bule Ramadan. Pah beyoh tahu dok ore kito, kalu tok poso beyoh, ha, keno duk berene lah air ore poso. Ha, keno duk dale daroh, dale nanoh, dale najih demo. Pah beyoh ni tok aje poso, paka mati rayo. Hok ni lah teruk. Iyo, pah beyoh nok wak keno dio mati esok, beyoh nok wak keno. Ha, beyoh tok denga ke hadih dio royak. Beyoh nok wak keno, dio keno duk mai berene lah air dale daroh, dale nanoh demo. Nok wak keno dio mati esok. Wak rakit. Dio dah mak dio bate pise, mace dio sanggup dio sebut wak rakit. Ore dio takdok ilmu ni kecek buleh beyoh. Ha, tu kalu kecek denge anok sengajo beyoh, jatuh ugamo jadi meretak. Setaro tu lalu lah, hei. Ni tak po lah beyoh tok reti. Dio tok reti, dio tok reti kecek, nok kecek po. Aku tu. Ni nok kato kelompok pun kato, tapi kalu ore reti duk kecek lagu tu meretak, jatuh ugamo. Pah jatuh ugamo buke bunyi ko boh nyo luruh. Oh, buleh banyok ni ale ni. Tok besa doh aku bayar 8,000 banyok. Ha, tak po doh masalah tu. Nok wak rakit tok leh beyoh. Pah pulok ni mati tu lagi doh. Ore kito selepah daripado mati tu ore kato doh. Demo sak ni susun mayat kito. Demo lepah pado kape susun mayat kito gi tane di liye. Apobilo demo tane tu demo baco teleking tak po lagi ko demo duk tunggu rama apo demo jijok nak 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 demo paling belake kelik apobilo senyak tapok kaki tapok selipar ore mengata kito kubur, situlah tepak sapa mari di antaro duo malaikat. Ha, mari nok soal kito. Pak dio mari sapa tu ore baru mati dio mari soal lalu tu. Ha, man rabbuka, dio tanyo sapo Tuhe kamu. Pak kalu kito amale banyok, tak apolah amale kito tulung jawab. Kalu kito tak ado amale, dio nok jawab tak leh. Hak seko lagi gorde teng pukul pungga dio pulok lah, samo salah tetap. Selai tu tujuh pun taruh mi korek naik ngan kuku tanyo semula. Kito tak leh jawab, gorde semula pulok. Pah Bejoh nok wak gano, amale tak ado. Patut disedar dah Bejoh, tobat riok lah, wi banyok. Ha. Air mato kito keluar denge kerano kito kesedare dak atas diri baik pado kito dok teriok denge kerano dok gilo ke tino. Ni dok teluk hak dekat teriok denge bekok mato-mato. Kalu tak ado semaye ni dok, tak ado nok tobat ke bilo lagi Bejoh. Lak samo matohari Bejoh tu mengorek dah, buke sah asar dah. Oh, aku patoh banyok. Ha, Pak Bejoh nok wak gano? Hai, aku pese doh, tapi jale ni uka aku kiro, aku tahu aku doso banyok. Pak Bejoh wak gano? Aku pese kajak pa aku tu lah. Kalu aku mati, aku suruh dio bukuh ngan kain putih hak buruk-buruk. Ha, gano buleh suruh bukuh ngan kain putih hak buruk-buruk, ha? Aku kiro kato, ha? Bak demo kitani, demo kelik, buleh kak mari tengok kato, ha? Hak ni kali tanyo doh, make kain putih buruk doh mati lamo doh. Dio lagi dio nok dalih tu jutu. Awok yo nok apo kubo berasak sungguh. Akhir-akhir pese cucu suruh tani sekali ngan kerih nok gomo ngan malaikat jugok nampak. Oh, yo bek ni doh ni suruh tani sekali ngan pong-pong. Aku tak leh tebang. Beh. Oi. Oh. Baik kito wak kubah dio. Aceh ni baru bengang ni lepih pado lembu ni. Ore senamo ni, wak yoh ni akhir tu, mulo-mulo dio tak ado nok wak ore ni, dio nok wak lembu tapi tak cukup tanduk wak ore hudoh-hudoh. Allah kuat saing kalu muak dah aku. Ado aku demo nok wak lembu tak cukup tanduk, mung pun buke demo nok wak ore. Apo nok wak apo? Mulo demo nok wak kuih tak cukup bulu wak ore. Cik. Agak lah tak cukup, tak cukup je bulu. Dio pun gi pegu ngan lembu, tak pegu keno Bejoh ni, mih denge lembu lah. Ha, kalu ore ngaji balaghah tak panggil ore dok lah, tak panggil mih, tak kato serupo. Kalu nok wi dale lagi, mung ni lembu. Ha, gitu. Bodoh telajak ni. Nah, siapo bodoh? Lembu lah bodoh, Pak Bejoh pun bodoh, dio belajar tasybih tu je tu. Ore panggil wajoh Sabah tempat seruponyo timbe bodoh. Lembu tu bodoh ni, bodoh. Main ore tak ngaji kecek ikut deh. Kecek ikut deh no. Beliau royak kato lembu bodoh tak ni. Lembu ni cerdik pado ore Malaysia lagi nok royak wi kito tilik sifat zohir yo dio bodoh. Kalu tilik sifat batin dio cerdik pado ore. Ha, siap. Sabik ipo jadi gang bawak yo. Ih, bakal dok ngaji ambik ilmu-ilmu ni. Royak ni ambik lembu wak tok guru, ambik bengau ko. Beliau biaso royak, Bejoh, tok guru mano ado cerito kato kuro buleh terbang. Tak tahu bagi akal dio Bejoh. Oh, biaso ke kucing tumbuh tanduk. Ado ke lembu cerdik? Lembu ni patak segalo bengau nok royak wi. Dio bagi bodoh dio pegu ngan lembu. Dok, lembu cerdik. Dok, lembu bengang. Lembu cerdik, lembu bengang. Apo namo kato lembu bengang ado dalil ke dok saing? Ha? Pandai dok kato lembu bengang takut dok tuduh dio sajo tak ado alase. Ado. Apo royak ni? Dah mu kato lembu bengang. Bengang di mano? Kamu tunjuk dalil mari aku nok tengok tu. Amboh, kito tuduh dah lembu, kito tuduh dah bare nase ni, tak ado tuduh lah. Lembu bengang. Mano dalil? Ha, dalil dio bodoh, dio tak tengok biar dio nok nambah ibu tu. Ha, tu hidung dio leh dapek, dah tak disiu dio bungo tahi, bau busuk lagi lebek, mulut naik langit, tak bengang kah? Tak bodoh lagi dio siu bungo tahi, busuk lagi lebek, mulut naik langit. Hak tu buke dio bodoh, hak ni sabit kato mu keno delok make heater basuh perut. Hak tu main ni kesukae sergo dunio, hawo nafsu dio lagu tu. Buke dio bodoh, lembu buke dio tak kena, buke dio tukar punggung ngan patak dio kena, mati dok itu dio make rupuk ko punggung. Jadi dio tak kena. Ni takdok tuka, dok make upu kok mulok situ lah. Apo doh keno dio siung balik bungo tahi. He, buat busuk dak gebek mulok balik lain. Tu buke dio busuk. Main ni kesukae syurgo dunio dio lagu tu. Kito manusio ni takpo lah, Said, jari kito lembuk. Ha, kito petak, kito gaga pun takpo lah. Tepak lek-lek tu dio tak bersih. Pah lembu kuku dio kerah. Ha, nok tahu ado ke dok weh kesukae hawa nafsu syurgo dunio dio. Kalu dio tek denga kuku dio, kan cenah nge ibu dama-dama. Kalu dio gaga nge tange, lalu tu dio gi kedak tengok. Ha, dio gi kedak tengok nge mato, cerak kato kak ado, dio tahu kato, ha, ning tepak kesukae dio ado weh. Senyum paling lain dio senyum bengong. Ado jugok lembu senyum weh. Weh, ado jugok lembu suko. Wak yo ni akhir semoh hai lembu. Dak bengong, yo idup kerah kain. Mai baloh nge ore kerah kain lagu ni. Dak, dak ado kerah kain ni. Kalu lembu cerdik kami dulu tak leh sakut dening, heret nolok wak galo nga. Wah, belum ado Kubota lagi. Dio ado galo padi, lembu lah. Pah kalu cerdik bos weh nok sakut dening lari ke mak beloh. Ha, buleh raso locak naik bukik nya. Doh lok dio sakut. Apo dening heret nolok bukik tak letih. Wah, wah. Ha, ni main pilih tonyoh lah. Tu buke dio bodoh ni aku nok royak wi mu reti tek buko tek mato hati ni. Tu nok royak kato menate panda beri manfaat kepado tue. Nafaat ke mano? Ha, nafaat ke tue. Tue sakni tu dio nok balah budi baso tue dio takdok roh jale ni lain. Nge kerano lembu sakni tu baso dio, dio nok menyako, dio nok pege cok tak leh. Lalu tu dio kato tue sakut dening heret. Atah tekok aku nok heret nolok mu wak padi, balik tanoh mudoh cedung. Buoh buleh mu make, jerami hak lebih buleh jadi upek aku ni. Ore panda toat ke tue. Tak supo nge manusio, manusio ni dak. Balik tue wak kito jangok kekah, tapi tak panda teringat budi baso tue, tak supo lembu. Lembu ingat budi baso tue, ore dok. Hak mano tue lare, hak tu kace. Hak mano tue suruh, hak tu lah dio tingga. Ha ni nok royak tu ore bodoh pado lembu tu. Kamu tengok ado ke lembu dok sepak buluh wak tuke dok isak kayo? Mu biaso tengok ke? Said bodoh setaro dio, dio tak make dio bagai mabuk. Tak supo ore, ore hak mano hak reh hak tu kace. Ya Allah. Dok, celako. Ha, ya leh dah. Leh bodoh-bodoh gi celako. Celako ke nah? Celako. Celako belako aye itik lembu kubak. Oi, sebut tu macam nate celako belako. Ha, nombor satu kali aye nge itik. Ha, ya aku tengok. Aye nge itik, aye tu hang dok pilih celako. Napo dok pilih tak dok bereti, hang tak apo yo kukuk tepak-tepak ya, tak ado kukuk karok. Aye kalu turuk kalu rambut ke dio, mau ambik dio ute, tak kukuk karok, aye kapung, ha, celako, celako ni. Merosokke tue tido. Wah. Biar tue tido galik-galik tu bangun kuih dah tengoh male, weh, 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 weh. Kito duk tido kejuk, ha, tue tak ledok, tepuk rata, sayak tu, bok, bok, bok. ที่กด Subscribe และกด lonceng.